otogete iga oraere? Eh? Ndoche ng'a eh, kenyore ka abageni batokire aa, nki otogete aa bono? Tokorankwangia ime. Teba ng'o baba? Naki ore smart oyo? Smart ime? Abakorumbeka monto taiyo nagonte ng'a smart ime. Naye beka Ao. Asanti gaki moratebe. Kei! Onde niye? Haa! Hee! Ekeene korwa nchaka kobeka akayanga aka iga, onde taiyo nagonte ng'a smart ime. Abarende, aye noeterereti kare onchoka ango iga. Kei! Kei! Kenya nabo yaikire iga? Eh? Eh? Erieta rende? Omanyete rikobwekaine boka eyanga pi? Otaiyo eriana togoseka baba bakorware. Yaya eriana bono omanyete bokariang'eire obosoku. Eh, Jennifer. Eh? Okorora ng'a nonye ekero Yeso are gogotonga, ah, oyo Nyasaye ekero are gogotonga, ke- ke- ke buya pi, pi, nie. Kwanyorire onde? Abanto, Eh. inche nkorigina abanto ekenyoro, inche nonya bwa etaoni. Ah, ore nie baba. Inche, inche timanya inche abanto ba ekenyoro ntokonyarana nabwo. Inche nonya bwa etaoni. Nonya na akabosio, smart ore gaki eh. Inche nkoira ase ogochia korosia bomanyete, Eh. ase nare iga aria nomanyete Kisii town, chiduka abwo iga aria ase naro tokwenda twarosiwa okorosiwa omotwe, kwarosiwa obosio, na amagoro na ebiara, mpaka ebiara bia amagoro. Aye omenye minto, aye kwagocha omenye minto, ayayaya Nyasaye are gototomera endagera kera rituko botambe marogoba sapa. Nobwate chibesa inche nkoire? Nkoire manicure na pedicure, nobwate chibesa inche nkoire? Mane? Manicure na pedicure, okorosiwa ebiara na bia amagoro na amagoro. Egento kero gintabwati ense eye tine chibesa, chiokogenda korosia ebiara ne amagoko. Chibesa bono ki emegondo ki ere aa chinsiaga ndoche mosime Jennifer. chibando nchire ororo, Eh? aye kwani ngasi ki ogokora? Jennifer, aro inche ne chinsiaga buna echi ngona koburugera buna bono omonyene nare korigia ang'e ekibarua buna eke iga inche Tang'u mburugere. nkorosia iga mbuya ore, gaki omonto oyo ere oche ong'ire ase ebundi eye inche nsonere mama eyanga. Kiege, tari aye gosona? Nonya inche nabo ngosona, lakini eye mama nabo ekomobwenera, kebaene mbuya ore, ntang'u. Kebaene bono Erieta aye riria narimbwate ribe pi. Ntaingo, naki okorokwa? Magoma. Magoma? Eh. Magoma manya ndiri aunty yane naro okorokwa Magoma. Ao, igo nerigiya rire. Naende aunty aunty oyio yane okorokwa Magoma, Eh. amenyete Mombasa. Amenyete Mombasa? Eh, amenyete. Lakini ng'ai omenyete? Mwakwamboka. Eh? Kwamboka ne cousin yane, yaani bwamwabo. Omenyete. Kwamboka? Amenyete mwakwamboka? Ntagotiga baba, tiga ngogotebi ndare. Buna ore smart iga okamenya mwakwamboka? Tagotiga aya amang'ana nkoreire. Enyomba eria ere iga ng'ai nokoboka korwa buna ore smart iga? Tagotiga Oboke korwa enyomba eria? Sonse. Mwakwamboka? Nonya nomenyete. Nomogaka oye? Noche buna naromete iga. Pore gaki. Nomenyete momenyete na kwamboka? Chingoko chigantocha gaki kwamboka chingoko abwate chikoria abanto tari Buna ore gochia smart ndagera. iga, okoragera mwakwamboka endagera endagera nobe noragere embere ki? Nkonya gotema ande lakini rende inche naende narosire nobogima bore ororo. Mwakwamboka baba buna ore smart iga, eyanga eye obegete kwamboka na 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 nagwanchera obere mwaye okong'aina. Gose ong'urire chianga chiane ng'a nachio atagete kobeka. Natagete obegete nonye ne chianga chi chibwate mikono tupu. Tiga yaani Mwakwamboka. Kwamboka manya bwamwabo. Gaki otare Ekaseni yane. otare gocha minto otebe aye nkaseni yane, gose onde okanti omenye minto, minto aro baka oboke oragere onywe echae na omogati. Mino gose mwabo. Minto aye nonye mwana aye ande onsi lakini Bono rende mino rende minto. mama omino tamaeti chikaseni chiabo. Mm nkomotebia, oyo nomosani oria one tware gosoma nere ore kondoka esukuru cousin. Ah, nere Korwa engoko oche yaye omenye yaya. minto. Ong'oroki buna ore smart iga, ase okoira ebiara ebiao, kwaibeka chirangi, ombekere ebikoroto biokore smart, yaani etuki obwate, eh, mwakwamboka. Igaa yaani mba chinsuri Nkori more chianyarire. saba, chinsuri. Gaki chiandire. Gaki tagokwana, gaki tagokwana. Kwamboka nimanyete mbabwate chinsuri chirochio. Gaki chiandire. Kwamboka nimomaete buya mono, ime na isiko. Nkorara tintaeti Nonya na omosacha oria naki, nonya nonya na omoito noro. Naki bono okorara buna ore smart iga. Riyo bakombekera nse. Totebia abanto gose ng'a kwamboka Yaya omanyete tindi mono. goteba gaki naende buna nagotebia tochi gokwana. Naende buna nagotebia chinsu chire omoito buna Ase kwamboka abwate abanto omonwa pi omogare. ense eye pi yaani bataganeiri gotwara abairi pi. Ase abanto bataganeiri gotwara abairi pi, kwamboka. Kwamboka naende nigo omotwe ochakire komotebia ase eyamogere. Pore aye nyoure egesire, ure omotwe egesire. Omogereire Pore, pore, pore Ase baba. eng'encho atete chianga chiane, gaki oroche chianga chiane inche moisane. Ong'ogereire gaki. Narorire bobe sana, narorire bobe sana omanyete, kwamboka egento egetang'ani, atagete abasacha, egento kende gia kabere, otakire chianga chiago, egento kende gia gatato, mambia ende nintwe agocha korora nonye ne chinkoro chiaito, atware. Oroche, manya oroche, kinkorosia endagera, omosacha oyo oteba, aka endagera gaki rero kaenge gwansa. Aye baba buna ogwansa baka endagera yanse. Kwamboka mwagete amato karanga nyuma. Nimanyete. Tumba riso riri rinagu, gaki omosacha oyo osimekori, inche bono inche omanyete ninsomerete catering, catering na oborugi. Baba ngochi korosia endagera. Catering gose nka nkatarese? Ekorokwa catering ne ekosi. Nonya nasomete iga aria ki naki iga aria GIT. Kisii National Omonto agantebia ekero Polytechnic. okogenda gosoma catering lasima orokwe catering. Naki otari korokwa ne catering? Yaya oyio nigo akong'ainete. Ang'ainete? Nkamotebi Aki abanto tingochia. bare abanto bare risabu Akong'ainete? Ang'ainete? Ng'a catering okorokwa ogosomera catering. Yaya oyio nigo akong'ainete. Mpaka nkang'amua ng'enda catering Igo bono okogosomera engineering orokwa gaki? Orokwa Bono abwo tachieti gontebia, lakini agantebia ng'a gogosomera Catering, catering. eh, alafu naende agantebia gogosomera gogosomera kende nki gaki Egento antebia. nkeragotebe tikwebire, okore obwate obongo bokoigwa nkaye tiga tiga aye. Eri eri nari abwo riarwete gose nabo Nabo onde iga. Gaki ore buya omanyete Smart inde. eh abanto naroche abanto kwerende. Otare koba omomura. Ao, abanto bakwerende ara riche ng'endo. Abanto be etown. Kimaya nore buya. Igo smart inde. Yaani konyora onde smart iga ntemanyeti. Kimaya nore smart kwanza egetenge eke kia slippers echi chiago iga aye. Bono ngocha gokoira town orosire ebinto buna eke. Tokorang'ia ekiagera onde arere enki? Eke nkeri korwa koboko okobekerwa gwasoneraniriwu. Lakini buna ore iga aro, nonya omosacha okwamboka tari gokoo Manya tiga bono Obwati maye, tiga ngotebie ori eke mombobe, tokorere ekero. tiga ngotebie ekemaene pi, omosacha oyio nabo antagete, lakini inche timotageti. Abakwamboka ng'a giakorwa, buna ring'ana iga, acha achake konyugera oroche ngasibi chianga chia omogaka oye, naanekere. Chikaraba. Bono okona Omanyete mbaeti gosibi yanga abwo agatianga epassport, nimanyete bo iga are, Tiga ine kwanza tiga naranache, gose ngasibi chianga agantebia ng'a rero chi yanga ncha nchibwate mistarari. Naende naende kwamboka akwanekera chianga ng'a rr chimbago igoro, tari kobeka nonya na epegi iga eyanga esugu naende iga eyang'i. Eh. Nkabatebia bagore chipegi, nkabatebia Ehe. barosie omosungo ase Buya okoakera pi. chianga. Eh. Bono kwamboka konya kwenda oruta chimbago igoro mpaka Ehe. mpaka rinde na na akaenda akaanekera chianga, embura egacha chikagwa gochia mwa oyondo moino, Toigweti? gochia mwa bosibori moino. Mwa bosibori, bosibori gochia akaira. Yaya gochia mwa bosibori moino, oyonde omosacha obosibori akanyora chianga omanyete aa Akaoni. akaita bosibori. Buya akorete, buya Chianga akorete. chiabasacha chikorigia iga iga. Akabwara omosacha arete otiga Eh, chianga omosacha orete chiaminchori, otiga chi- eh. obaganani chiagenda. Kwamboka. Ehe. Kwamboka nere oira chianga, ochia koruta emesungo igoro, chianga chi ekwende naki Igo bono embeo yacha embeo yaira ekerambauti ekerambauti giacha. giacha kiaminyoka gochia mwa oyonde Omanyete gwachanweire kwamboka. Na natemire komachana namokonyire, bono iga namaete kokaranga ching'eni, nkagete omanyire gosibi chianga ekiagera namoragetie chibegi chiria nagotumeka. Buna namokonyire iga, ororire bono namokorire Ororire emechando yaye. kwamosomiri, ogirachuetiri, Bono tantageti. bono otagotageti. Tantageti. Bono tiga bono ngotebi, bono omosacha oye nantagete, tindakaa. Naende tiga ngotebi naende erere igaa. Nonya kogochia koboria kwamboka omanye buna okomoboria nomonto omonene. Tinkomoboria. Omanyete ore ne ecousin yane. Tinkomoboria one erichara na Riria igo nara tokoumerana buna efamiri achie koreta amang'ana. Ore Tiga nda- nomonto ogosibia amatumbo, tiga ndaragotebi. tabwenereti kwansa gotoka ero. Tiga ndaragotebi kwansa nyuma otarachia are kwamboka oyio. Kwamboka oyio namorangeri motebi ang'e advice nimbwate esweetheart gete gaki, buna gwantebirie ninde smart gochia omanyete bono aye ntaete tobe obosani inche naye. Inche nkoira ekegeni gete ochie kondorera omonto gete. Nkamorangeria nkamotebia naki omanyete omonto oria, bono ntagete toche togende sobo rende tochie korora omochie. Tata gaki amanye gontebia ng'a eyanga eye mbegete ng'a nembe, Neye antebi kwabegete? eeh. Igo omoisoni igoro. Aye tiga nabegete ewiki eria, amanye gontebia ng'a nembe. Gaki nembe ere. Abwate Bono iga endamwamu. bono iga. Igo bono gotiga omanyete kwamboka ne ekasi nene, abwate endamwamu, ribero, naende abwate oborogi ime yaye. Omanyete omonto Akandogete noroche gose? tari agakorogete, Eh. tari ng'a are omorogi, Eh. abwate chimbu chia oborogi. Bono gaki ntoe omonto Oborogi tatageti bwe- obuya. bwa ime, Eh, bwa bori ime. okorora nigo agochora engeri ebinto gete bobe Ekiagera bakaganta ime Gose naki. tiga bono ngotebi, oranyore, atagete omosacha oyo, omanyete nanchete abasacha ba abanto. Naki eki namoboretie Agatagete omosacha agakana. oyio, bono naki agodiscourage. Bakakamana bonde ng'a nabwate enamba yaye, ng'a omosacha oria igo atagete abanto be chiinstituti, tatageti banto be chi be Omogaka ki be oyio korante gose chicollege. ng'o gose onya gokwana omogaka Yaani gaki. Nde ng'o gose onya komokwana. Mbarambara. Oyo okobeka chianga agotenga buna ekwerende. Eeh, oyo Onya gotenga ogotera. iga orusia chianga. Ee, oyo Oria ogotera. otagete. Aye kwamboka mbuya arenge. Kwamboka mbuya arenge gaki. Inki? Bono tiga narakoborie, omanyete inche na omonto onde mature naende inche na omonto nsomete, bono gaki tiga narakoborie, omosacha okorusia chianga nchera ekero agoterera abanto nere otagete. Gose oria na omoika okomokuna. Yaya oyio tari moika, ng'a naki, ng'a nyigwete natorekire, Eh. chianga echi nkorusia Igo. Omanyete egento ekio naroche oyonde agantebia kwamboka omanyete kwamboka abwate emurika mono inche nimbwate etablet eria enene eria echinkondo. Agantebia naki ng'a tiga tora download, ng'a download ogotera gete. Nkakorigia youtube, nka download, ng'a bono baba omogaka oyio agocha, nimanyete natorekire, na nachete kobeka ebitenge. Gose naki antebi nere onsonere eke, naki nko Gose nere onsonere eke agantebia mbe inche nchiere sobo, bono gose naki nakumire ng'aki bono ochandegete iga atang'u na goechanda aya iga nse ito bono ekero gwaikire naende ere iga, ekero gwaikire ase egete kwanyorire abanto aba nabo bare iga, naye menya boigo. Bono buna gwaikire seito ogakwanyora iga nkambi matobe, nabwo eka amatope eh, ukifika kwa kambiru kambira kambiramu Lakini karami. rende kwamboka chingoko chikwamboka chiarambekire chimaki. Pole Eye gaki. nengoko. Ehe. Yantochete iga iga, eye nengoko. Lakini kwamboka ati angotebi iga, kwamboka lakini rende nabo ogogontebia ng'a nomonto ore Lakini- mature arende igoro ya embarambamba, lakini kwamboka nabwate endamwamu. Lakini nonye ninche embarambamba eywo, aro tindi nonye kwamboka ogokandeti, inche inche mbuya Kwamboka tari ng'a Lakini rende agonkani. tiga ngotebi, onye aye mo- nomwanchete aye? Bwa, tiga enkoro Aye techoka. enkoro yago naki igwete? Yaani nere ore apa, na inche Ere niko nagwanchete? kwato. Yeah. Nere ogosonerete yanga Eh. ere chibesa chiago kwamwete chibesa akagosona Ah, omanyete ah. tong'aina. Mm-mm. Genda Nere tokoa ontebeti advice. naki anchete chisuti. Bono Ero agantebia ng'a ngotaka nakwabeka Esuti nere esuti. naroche abegete Ebwate ebwate chi- blue, black ne Gose naki white. ekerende blue, black na white. Ere noro bochwa nagwanchete. Eh. Onye kagwanchete omanyete egwenerete omosacha ogwancha mono kobua buna omwanchete. To toetanie ogwancha onye kagwanchete 70% aye mwanche 50. Kwarorire? Bono igo Aye obwate- ogwente obe ense ake. Inche bo- Kiagera oise komwancha mono akwenda arore abasubati bande isiko. Ng'ai okogenda opimere orore ng'o ng'ai obwao boigete gose Ah, ah, 70. bono omanyete egento gekogera omanye naki, riria buna okore ekwerende, ako akogoakera chisimi, ore gose ngokorigia are mambia okobori gwakire, kwarire kende, lunch inki kwari, yaani nabo okomanya obwanchani nabwo bogopimwa igo. Ok nere ogotang'ana kogoakera esimi, gose nere ogocha obugia egechuri gwasoka, gose naye okogenda gwachia komorigia. Agocha obugia egechuri gose orute amagena. Agotoma omonto. Mama buna tari gokobora. Yaya bono mama nkomanya are gose agotoma omonto bono buna aye oratomwe aye bono gose aye nomonto omong'aini, gogocha otebe naki magoma teba ango mbuya, ndoche nare gochia to ntokana rende iga togende esquad boronge iga roche tobuche amache, buna riria nkona koimokia ebigwante, mara mama nigo otagete, namanya igo naimokia ekebuyu, bono ng'ai mama agochi komanyera. Lakini intwe manye intwe ne chisimi togoakerana. Eh? Intwe ne chisimi baba. Bono ase eng'encho inche ntabwati esimi nantebeti nacha Tokomutebi ngorere akobori. esimi, gose nantebeti nacha ngorere esimi, kara kara ngorere eyanga, lakini bono kwamboka akono kong'ita omoyo. Aa, tiga namang'ana akwamboka, kwamboka no bwamwabo, kwamboka Eh. na omoiri one, Eh. inche aye tiga namang'ana, kora ebinto biagaye bieka, tiga na kwamboka, kwamboka ngogosiria are. Tiga Igo bono agoseri, Abo tagotiga aye, tagotiga aye mosonse. tingocha gokora kiminto kware. Nyamino ere gochia. Ere gochia, nomanyete gochia gocha nyamasiri, gocha nyamasiri, ekero ekero nyamasiri, magega ya enyomba nero ore ase permanent. Erio ekorogoro ribwate amabati abosire. Barabosire, riere ekorogoro yabosire, aria mwa baba, alafu eria ere bono iga korogoro, korwa maate ake Gose igo. ngocha more ng'ai mwabo magoro. Kwanza tokoboria Mama mwabo no. aye kobuna ki ng'ai mwabo makomori obwate enyenya, yaani Ah, naye bakokonyora. beka kwanza obwate enyenya Eh, mino. ekenyoro ekegima aye. Aye bono togosira. Togo togosira minto aro, aye kwanza oborie omonto naki, Chimanye tari kwana chisuri mwabo chiandiete, yaani mbuya koyia. Takorara mari tatari na etintiba ime, Akombeka orosana riiko ime, inche nkomanyete gwachete korigia imana naye nomwana bwa etown, omwana ribi eh, eh. Sawa ati otoumerane, igo ndi ogocha minto ngotebia, nkoganya ekiagera nabo orache tonyore. Jumamosi, Jumamosi mbona ore kanisa? Jumamosi, saa ngapi? Saa nane. Saa nane nario naende ekwaya. Saa ngapi bono ngocha? Bono mwagokwamboka yaani mwakwamboka nki ogokora omono Saa ngapi rende ngocha? togocha mapema iga ang'e ase saa tatu iga. Otarende kanisa? Eeh, tobute iga togoika saa nane kwanza tochiranie ekwaya, naye nkobeka ekwaya. Oh. Eeh. Aro momanyete ning'anchete goterera Ekero naende narorire ning'anchete ng'a ebitembe. bakatoete ekwaya. Naende ninche ng'iche mbegerie amatera y'Egeswahili. Y'Egeswahili? Eh. Kara ng'ige ringo okomo. Ah, ogotera mimi nitaimba imba imba nitaimba imba imba nitamuimbia Bwana siku zote za maisha yangu. Kwaigure? Eh. Etune eywo bono inche ngocha gotera natera bobe, ngocha gotera soprano, aye egera tena, origie abasacha batere bass, origie na abakungu baria bamoshene nabo banchete alto, batere alto. Sawa aye bono, igo jumamosi nakoganyire by saa tatu iga. Toche tokambe naki tocha kogenda ekegeni eki kia embara Kwaye yasina. ochong'ire, inche omanyete ntintageti aro ngo discourage, onye komanyete ng'a nere obwanchete 80% gose 70 gochia igoro, nere oyio. Sawa. Nere omosacha. Mm. Aye, Eh. bono aye okogendire kobwate esindano nakoe enamba yane, Eh. ayio naende inche nabo nkoorganize onyore esimi bo, naende ebinto ebike ase nde. Mwetano obuya. Eh, Nyasaye gagwanchete aye bakare kong'ancha nainche. Aye.